Гьанчи нилъеца цӀалли цо ХӀасан афандияс, къаддасаллагьу сиррагьу, гьабураб тӀехь буго «Талхисул магӀарифин» абун, гьаб тӀехь буго гьанчи. Гьанчи гьеб бакӀалда цӀакъ тӀадчӀун абулеб буго ХӀасан афандияс жиндир васасда, гъоб букӀана, гъоб тӀехь гьабун букӀана МухӀаммад ГӀали Пин абун цӀаралдаха. Амма гъолда жанир киналго муридзаби жанир гӀахьаллъана хал гъолда жанире, гъолдасан пайда босиялъулъ. Гьанчи абулеб буго ХӀасан афандияс: «Я дир вокьулев хирияв василиха, сахлъи-саламалъи ва битӀараб нухде тӀувитӀиялдалъун кверщел батиялде хьул бугев, дица дуе гьаб тӀехьалда чанги пайдаби ругел жал данде гьарунила. Дир хьул бугила дуца гьел щулаго ккоялда ва дуца гьел дуего вазифалъун, вирдлъун ккоялда. Вирдлъун ккоялда. Вирдин абула даим гьабулеб жо, даим гьабулеб жо, даим гьабулеб тӀал вирдин абула. Дир хьул бугила гьеб аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, битӀараб салаталъул баракаталъ мун макъамазде ва бищун тӀадегӀанаб даражалде вахинавилин. Сунца вахинавулев вугев ищун тӀасияб макъамалде? ХӀасан афандияс абулеб буго. ХӀасан афандияс, кӀудияв чи ХӀасан афанди, цӀакъ кӀудияв чи вуго. Къаддасаллагьу сиррагьу. Жиндирго васасда абулеб буго. Жиндир хьул бугила, гьеб аварагасдасан битӀараб салаталъул баракаталъ мун эхеда макъамаде, бищун тӀадегӀан даража вахинавилин абун. Воре, дир вас, мун цӀуне салат битӀиялъулъ цӀакъго къачанлъиялдаса ва жеги цӀакъ цӀуне тӀубан кеп лъиялдаса. ХӀакълъунго аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, салат битӀи буго цӀакъго пайда ва къадру цӀикӀкӀараб гӀибадат. Гьеб буго камиллъиялде бугеб рагьу. Камиллъиялде бугеб нуцӀайин аб лъеца, квен бугеб кавуйин аб лъеца. Ва къадру кӀудиял каваби руго гьеб. Гьеб тарасда цоги гьединаб жаниб лъугьине каву кидниги батизе гьечӀо. Гьединаб къимат кьолеб буго ХӀасан афандияс гьаб аварагасде салаталъе. Нахъеги абулеб буго: «Я дир вас, дица дуда васият гьабулеб буго, гьеле тӀадчӀей гьабейилан. Хьул буго мун гьелдалъун, гьеб аварагасде битӀулеб салаталдалъун мун аварагасдасан данделъилин, ялъуни макьилъ, ялъуни якъзаталда». Макьилъ авараг вихьиги буго хадин жо, гӀемер шарикӀун макьилъ вихьун рухъ битӀараб буго, кутакалда хъат ккараб буго. Аварагасул хӀадис гьадинаб: щив чи вукӀанигилха жинда жив макьилъ вихьарав, гьев жив хӀакъав живилха гьесда вихьарав. Щайгурелъул, шайтӀаде кӀоларо аварагасул сипат гьабизе. Гьанчи цоги гьадин жо жанив. Нилъеда щиб лъалев гьанчи гъов авараглъи, МухӀаммад авараглъи нилъеда щиб лъалев? Нилъ вихьина гьав цо чи. Нилъ рукӀина, рочӀина ва нилъ макьилъ вихьана ан рукӀин нилъ. Нилъедила гъов хӀакъ МухӀаммад авараг вукӀи, гьагъав чи вукӀи, нилъер Жабраил малаикас нилъеда бицунила. Илгьам гьабулел нилъер ракӀалде. Гьагъав вугин МухӀаммад аварагин абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанчи авараг саллаллагьу макьилъ вихьарав чи, гьев чиясдайила жив хӀакъав живилха вихьарав, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Жив вихьарав чиясдайила жив къиямасеб къоялъ вихьизе вугила. Жив вихьарав чиясде жиндир шапагӀат букӀине бугила. Кив вихьи гъов? Вихьи батӀа-батӀа букӀуна. Абу Жагьилги вихьун вукӀана гъов. Амма гъодин гуребха, гъов авараглъун вихьи, Аллагьасул ищун эхедан къиматияв инсанлъун вихьи, нилъер умматалъул бетӀерлъун вихьи, гьединлъун вихьи, гьедин рокьугун вукӀи.